кхеллинар хьо Веза Даьла. Гаттонаш кхеллинар хьо Веза Даьла. Вай дӀа хета Веза Даьла. Эй, дӀа камаьршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. ТӀехьарча хана наха юкъе чӀоагӀа дукха даьржад корта бохабеш дола хӀама мавр. Къаьстта маврца доацаш, озарца, тохарца дукха даьржад вай мехка тӀехьа. ТӀаккха цу хьакъехьа кийчдаь хаттараш да вай, цу хаттара жоп дала вай студе венав дийша саг ЦӀовой Нурудин. Нурудин, марша воагӀалва хьо. Марша воагӀалва, беркате долда хьо хьавар. Нурудин, аз мехка корта бохабаь хӀама хьарам хиларца хеттад вай хаттараш, хьалхара хаттар дар са. Из мел дола корта бохабеш дола хӀама мавр, озар, тохар дале, Къуръан чу, суннатагахьа мел чӀоагӀа шога дийцад белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Корта бохабеш мел йолча хӀамах къаракъ воал. ХӀана аьлча, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «كل مسكر خمر». Корта бохабеш мел йолча хӀамах къаракъ да шоана, аьнна. ТӀаккха укх тӀехьарча хана чӀоагӀа корта бохабеш йола хӀама, из малар дале, из озаш йола хӀама яле, из тохаш йола хӀама яле, из молхаш яле, цу юкъе чудоагӀаш да из. Вай динашкахьа чӀоагӀа даьржа латташ дола хӀама да из. Ер хӀама дукха кердадаьха дале, дукха дийца дале, ер хӀама, йоах, хьехам бе безаш да, кердадаха дезаш да, хӀана аьлча хӀама чӀоагӀа даьржа хинначул тӀехьагӀа цун болх унзара ба. Дала дайташ дола Ӏазап массанена дайта кхерам болаш да из, Ӏазап дайташ хинначул тӀехьагӀа. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа бийсанна унзара ваьнна сом иккха, Зайнап я-кх из дувцаш дар цун сесаг, Пайхамар цхьан дийнахьа кхера ваьнна сом иккха: «لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب», аьлар йоах. ХӀалакхилар хургда-кх Ӏарбашта, хӀалакхилар хиннад-кх, من شر قد اقترب. Гарга кхаьчад-кх во тӀада, аьнна. Ӏазап тӀада, бала тӀаба гарга кхаьчад, аьнна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه», аьнна, Яъжуж-Маъжуж тӀехьарча заман арадоладеш дола къам да-кх из, уж чудехка моттиг, уж царна дӀакъайла йолаш йола моттиг ерал, аьнна, Пайхамара пӀелгаш хьаяьккха, صلى الله عليه, ерал хьайийллай, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Зайнапа аьлар йоах цун сесаго: «فقلت يا رسول الله», аьнна, хаьттар аз йоах: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Ай, вайна юкъе дика нах болаш хӀалакхургда вай, аьнна. Цигача аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «نعم, хӀалакхургда, إذا كثر الخبث». БӀеха хӀама дукха даьржачул тӀехьагӀа дика бараш хӀалакхургба, аьнна, Дала Ӏазап дайтачул тӀехьагӀа. Цу хӀаман нах духьал этта, цу хӀаман инкарло еш, цу хӀаман амар деш, дика хӀама хьаде яхаш амар деш, во хӀама хьаде яхаш нахьи деш вай ца хуле. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده», аьннад, шоана мункар долаш дола хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа из шоай кулгашца хувцалуш, аьнна. ТӀаккха шоай кулгашца шоай низ кхоачаш деце, فبلسانه, шоай меттаца хувцалуш, аьнна. Шоай меттаца шоай из хувца низ беце, дӀаала аьттув беце, فبقلبه وذلك أضعف الإيمان, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу хӀаман шоай дег чу мукъа инкарло елаш, из эггара кӀезига дола иман да шоана, аьнна. Саг дӀадехьаваьнна дӀаваха йиш йолаш йола хӀама дац тахан даьржа долаш дола хӀама. Ер хӀама тахан чӀоагӀа даьржад, молхаш мел йолаш йола хӀама, наркомани яхаш йола хӀама. Массавола саг кӀоаргвоалавеш везаш хӀама, телевидене гӀолла дувца дезаш, имамаша дувца дезаш, дувца латташ ма дий ер-м. ХӀаьта массанена дувца дезаш, массанена амар де дезаш, массанена во хӀама нахьи де дезаш дола хӀама да из. ТӀаккха адам Дала сий долаш кхеллад хьа, эздий кхеллад хьа, хьайба хьакъоастадаьд Дала хьаькъал даларца. Дала йоах Къуръан чу: «ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات». Адама тӀехье сий долаш даьд оаха, йоах Дала, цун сий даьд оаха, лерхӀам баьб оаха цунна, йоах. «وحملناهم في البر والبحر», оаха уж дӀай-хьай кхувлаш, йоах, лаьтта гӀолла дани, форда тӀа гӀолла дани, лаьтта гӀолла дӀай-хьай кхувла Дала ниӀматаш деннад царна, дика даьд оаха царна, йоах, лаьтта гӀолла дани тӀаховш йола хӀамаш я-кх уж, хьалха говраш хиннай, инкалаш хиннай, хӀанз тӀаховш йола хӀамаш я, хӀанз самолёташ юкъе яьннай. «والبحر», форда тӀа гӀолла дӀай-хьай кхувл оаха уж, дика даьд оаха царна. «ورزقناهم», царна рузкъа деннад оаха, «من الطيبات», цӀена долаш дола хӀамаш, хьаьнал долаш дола хӀамаш, сомаш, юа мел юа цӀена хӀама, хоза хӀама, хьаьнал хӀама, оаха царца рузкъа деннад царна, йоах Дала, оаха дика даьд царна, йоах. «وفضلناهم», оаха беза баьб уж, йоах, «على كثير ممن خلقنا تفضيلا». Оаха хьакхелла дӀахо мел долаш дола тхоай кхолламашта юкъера беза баьб оаха уж, йоах АллахӀа, нах. Хьайба хьакъоастабаьб хьаькъал даларца. Адам сий долаш даьд, из адам ший шин когаца ший нийсса юхь хьалъайя дӀадодаш. Ший шин кулгаца хӀама юаш, хӀана аьлча хьайба биъ когаца лелаш да, хьайба ший бат ӀотӀаерзае хӀама юаш да, адам иштта даьд дац, адам сий долаш даьд, хьаькъал долаш даьд. ТӀаккха ший лоӀаме вола саго Из хьаькъал цо духадешал тӀехьа, из корта бохабаь цу хӀаманчул тӀехьа, ваха-ваха цу хьайбе хьисапе ӀотӀаода из. Цул тӀехьа цу хьайбе хьисапе ше ӀотӀавахачул тӀехьа, ший хьаькъал долча, ше дергдоацаш дола хӀамаш хьаду цо. ТӀаккха бусалба дина шариӀата макъасиду шариӀа яхаш цхьа хӀама да вайна. Из макъасиду шариӀа яхар фу яхар да, дика кхеташ болча жахал эрсий аьлча, цу бусалба дина, цу ислама цели и задачи оал цунах. Цун ловш долаш дола хӀама, цун чаккхе мала я аьннадале, деррига ислам Дала пайхамараш байтар, Дала Къуръан доссадар пхи хӀама бахьан долаш да. Мала пхи хӀама да уж аьнначул тӀехьагӀа, эггара хьалха латтар хьифзу дин да, дин лораде аьнна. Наха шоайга дин лорадайта долаш. Хьифзу нафс, са лорадар, сага са лорадар. Хьифзул Ӏакъли, хьаькъал лорадар. Хьифзул Ӏирди, сий лорадар. Хьифзул мали, рузкъа лорадар. ТӀаккха уж хӀамаш лораде долаш, уж пхи хӀама лораде долаш, Дала оттадаь доазонаш да, цу доазонашта духьа ваьнначунна Дала ший таӀазар оттадаь, ший хьад оттадаь, ший наказани йолаш. ТӀаккха из дин лорадайта мел эшаш дола хӀамаш Дала Къуръан чу, пайхамара ший суннаташка хьахьийхад. ТӀаккха хьифзу нафси, саг лоравар яхар, тахан сага вахара наькъаш, цун вахар тоалургдолаш мел дола хӀама хьахьийхад. Сага зе дергдолаш дола хӀама лорадаьд, саго шийна зе дергдоацаш, наха зе дергдоацаш, вӀаший нах боабергбоацаш, из цӀий Ӏодахийтар хьарам даь, из доккха долаш дола къа а даь, из бехк боацаш саг вийначул тӀехьагӀа цун чӀир лехаш, царна юкъе да хьифзул Ӏирди, сий лорадар, бусалба наьха тӀехье лораяр, хьарам наькъа тӀа нах эйла-юкъе лелабоацаш, зинаш дергдоацаш, из лораде аьнна Дала саг йоалаяр, маьре яхар юкъе даьккхад. Иштта рузкъа лорадар, Дала йоал хьарам яьй, риба хьарам яьй, харца ахчаш оттадеш, наьхагара ахчаш хьадахар, ахча ловзар, иштта из мел долаш дола хӀама бусалба дин, еррига исламский вай, исламское право оал цунах, из фикъхӀ, из деррига уж пхи хӀама лораде аьнна оттадаь да. ХӀанз вай тахан дувцаш дола хӀама укх юкъе чудоагӀаш да хьифзул Ӏакъли яхар, из хьаькъал лорадар яхар. Из вай ювцаш йола уж хӀанз цу исламан уж макъасидаш, из цу шариӀата макъасидаш, цун целаш, цун чаккхенаш, царна юкъе доагӀаш да из хьаькъал лорадар яхар. Иззал чӀоагӀа да из саго ший хьаькъал лорадар. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», йоах Дала кхыдолча аята чу: «والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين», аьнна. Кхозза дув баь йоах АллахӀа: «Аз тинагӀи зайтуна дув буъ аз», йоах АллахӀа. Тин яхар вай юаш йола инжир оал цунах, «والزيتون» яхар оливкаш да, царех дув буъ аз, йоах АллахӀа. «وطور سينين» яхар Синай лоам ба-кх из, Муса пайхамарга вахьи дисса дола лоам, цох дув буъ аз, йоах. «وهذا البلد الأمين», укх маьрша йолча шахьара дув буъ аз. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Оаха адам хьа ма кхеллад, йоах АллахӀа, эггара хозагӀа долча тайпара, эггара хозагӀа долча хьисапа. Адамал хоза хьакхелла хӀама дац. Хьаькъал денна, хоза хилла, сий долаш кхеллачул тӀехьагӀа саго ший лоӀаме волча хьаькъал дӀа мишта дохийт. Иззал чӀоагӀа ирча да из, из цо ший хьаькъал дӀадахийтачул тӀехьагӀа. ТӀаккха из къаракъ хьарам деш АллахӀа ший Къуръан чу, сий долча Къуръан чу, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший цӀена долча хьадисашка дукха белгалдаьккхад. Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس», йоах Дала. Къаракъ, йоах АллахӀа. Къаракъ малар, корта бохабеш хӀама, къаракъ малар аьнна, цекъа чу йоагӀа, наркотик чу йоагӀа, молха чу йоагӀа, мах тохар чу йоагӀа, моллагӀа корта бохабеш мел йолча хӀама я из. Из корта бохабеш мел йолча хӀама. «والميسر» яхар цхьа шокъ йоагӀаш долаш дола ловзараш да-кх уж, ахчаш оттаеш, дика кхеташ болча наха цхьа ставкаш еш, ахча ловза ловш хӀамаш да-кх из, ахча ловзари иштта. Из ахча ловзар товр рузкъа лорадара юкъе чудоагӀаш да. «والأنصاب» яхар идолаш я-кх уж, цӀунаш оал царех, царех Ӏибадат деш, царна юхе дӀатӀаухаш хьалха леладаьд, цар дӀатӀаухаш Ӏодехка дехкаш къартой хинна, царех урс хьекхаш, царна гарга ухаш, цу мушрик наха ширкал леладаь долаш дола хӀамаш да-кх уж, ширкал деш уж ансабаш я. «والأزلام» яхар уж цхьа кӀаьргаш санна хӀамаш хиннай-кх, стрелаш оал царех, гадальный, эрсий аьлча. ТӀаккха хьалха цу кераста болчарна, цу мушрик наха фу леладеш хиннад, кхоъ хиннаб цар лелабеш, стрела санна кхоъ кӀаьрг да-кх вайцига, кхоъ тӀаьскаш оал царех. Цхьанне тӀа ӀотӀаязъеш хиннад: «Хьаде аз», шоллагӀча тӀа «хьаде», кхоалагӀча тӀа «ма де», кхоалагӀча вала хӀама хиннадац. ДӀа ший наькъа аравала везачарна, ший хӀама де дезачарна, моллагӀа ший хӀама хинначарна цо фу деш хиннад, уж дӀаоагаде, цу чура из хьаарадоаккхаш хиннад цо, «хьаде» аьнна дале, цунна тӀа а тайжа хьадеш хиннад цо, цунна «ма де» аьнна яздаь дале, из хьадеш хиннадац цо, вала хӀама доацар, хӀама яздаь доацар, из кӀаьрг хьаарадаьккхача, из тӀаьск. Цо Ӏочулеге, уж оагаде хьаарадоаккхаш хиннад цо. Тахан вайна АллахӀа из дика дола хӀаманца царна заменить даь деций, мала истихарат ламаз дарца царна. Тахан саг ший ши даг волча, фу де деза волчарна, ши ракаӀат истихара суннат ламаз де, АллахӀагара ший нийса дар хоржа цо, хоржа цо. ТӀаккха уж хӀамаш дагарде, АллахӀа хьал къаракъаца цхьана оттадаьд уж: «إنما الخمر», къаракъи, «والميسر», из ахча ловзари, «والأنصاب», уж цӀунаш, жӀаргаши, «والأزلام», уж гадать дари, хӀанз вай дийца долаш, «رجس», бӀеха хӀама да шоана из, йоах. БӀеха хӀама да шоана из, «من عمل الشيطان», шайтӀа Ӏамал я шоана из, йоах. Фу йоах тӀаккха Дала дальше? «فاجتنبوه», цох гаьна довлаш. Хьарам да яхачул чӀоагӀа да, Ӏалама, цох гаьна довлаш, цун йисте ма волаш. Фу хургда тӀаккха шо йисте ца долхе? «لعلكم تفلحون». Даькъала хургда шо. ДӀахо аятагахь йоах АллахӀа: «إنما يريد الشيطان», шайтӀа деза йоах. ШайтӀа деза: «أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر». Цу къаркъаца, цу ахча ловзар долаш дола, цу играшца, цу ставкашца шоана юкъе моастагӀал, эгӀазло чуйоалар деза йоах шайтӀа, хӀана аьлча эггара чӀоагӀа наха юкъе моастагӀал, цабезам, вӀаший эгӀабари долаш дола хӀамаш да уж, къаракъ малари, цу ахча ловзари. «ويصدكم عن ذكر الله», шо Даьла хьоахавара юхатохаловз цу шайтӀа йоах, хӀана аьлча шоана Даьла вицлургволаш. «وعن الصلاة», шо ламаза юхатохаловз цу шайтӀа йоах, хьанца, цу шин хӀаманца, сенца, къаракъ маларца, цу шокъ йоагӀаш дола, хьалха пхьарча ловзар оал цунах, цу азартни играшца. ТӀаккха АллахӀа йоах ер аьнначул тӀехьагӀа, нахьи даьчул тӀехьагӀа: «فهل أنتم منتهون؟» Ва совца лаьрхӀа дий шо? Цига чу Ӏумарагара цхьа, Даьла раьза хилва цунна, из аят хьахезачул тӀехьагӀа, из аят дессачул тӀехьагӀа Ӏумара аьлар йоах: «انتهينا، انتهينا». Тхо сайцад хьона, я АллахӀ, тхо сайцад хьона. Иштта хила веза бусалба саг. АллахӀа из хӀамана нахьи даьчул тӀехьагӀа, е амар даьчул тӀехьагӀа, «سمعنا وأطعنا» оалаш хила веза. ХӀана аьлча: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, аьнна, АллахӀ хьакхайкаш хинначул тӀехьагӀа, АллахӀа е амар де воалл, дика хӀама хьаде аьнна, е во хӀама ма де аьнна нахьи де воалл. Бусалба сага болх мишта хила беза? «سمعنا وأطعنا». Хьахазар тхо мутӀахьа хилар аьнна. Иштта ба бусалба нах. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисашка чӀоагӀа белгалдаьккхад из корта бохабеш йола хӀама. «ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن», аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Да, хьадисашка юкъе доагӀаш да-кх ер, из къаракъ молчо къаракъ ма дац, из къаракъ молча из иман дилла волаш. Из иман дилла волаш Ӏаш ма дац из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа хӀама да ер, Ӏаламнаха хьаяхачох, из кераста ва яха маӀан дац цун, цун иман ийша долга хьахайташ да из, йоах, маӀан. «ولا يسرق», хӀама лочкъаечо хӀама лочкъа мегац, «حين يسرق», из хӀама лочкъаеш волча, «وهو مؤمن», из иман дилла волаш. Ер Бухарес дийца сахьихь долаш дола хьадис да. Иман дӀадаха, из хьанал даь вале а, иман дӀадаха хургва из, из къаракъ малар цо хьанал да, из наркотик тохар хьанал да, цо алим, из-м Дала лорадолда, керастал да. Из къа долга ховш из цо моле, иман ийша ва из, доккха долаш къамаьл къа даь саг ва из. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аз тхона хьоадар-кх ер: «كل مسكر خمر», аьнна, корта бохабеш мел йолаш йола хӀама къаракъ да шоана, аьнна. Из молаш яле, из тохаш яле, цхьаькхаза яхаш, из узаш яле бе яц. «وكل مسكر», хӀара корта бохабеш мел йолаш йола хӀама «حرام», хьарам я шоана. ДӀахо йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «ومن شرب الخمر في الدنيا فمات وهو يدمنها لم يتب». Из дунен чу къаракъ мана ман, цу къаракъа тоба даь воацаш, из венна вале, «لم يشربها في الآخرة», къематдийнахьа мардац цо из, йоах. Къематдийнахьа мардац цо из яхачун ши маӀан доал. Ялсмале дӀачугӀоргвац яха маӀан доал. Из ший доагӀаш дола Ӏазап денна ялсмале дӀачуваьлча, Дала ялсмале хургда яхаш дола хи тоталуш дий, моза хургда, шура хургда, цу чӀоагӀара хургда яхар, из чӀоагӀар дунен чура чӀоагӀар дац, из мерза долаш, хоза долаш дола чӀоагӀар да, из цу комаса хьадаь долаш да. Из мардац цо хӀаьта, йоах. Цун наказани, цун бекхам хургболаш, цун ховргдолаш, ялсмале вахачо из кхы мардац цо, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тоба ца деш венна вола саг из мана ман. Кхыдола хьадисага Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ер кхы унзара да хьадис, из къаракъ молаш вола саг жӀарга Ӏибадат деш вола сага тара лаьрхӀа ва из. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «مدمن الخمر», из къаракъ молаш вола саг, «كعابد وثن», жӀарга Ӏибадат деш вола сага тара ва из. ХӀана аьлча товр аятагахьа Дала из хьарам дечарна царца цхьана хьалаьрхӀар-кх из къаракъ. «إنما الخمر والميسر والأنصاب», аьнна, къаракъ малар, шокъ йоагӀаш дола играш, ловзар, жӀаргаш аьнна цхьана хьадоаладар из Пайхамара, АллахӀа Къуръан чу. Иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мудмин яхар малув, даим из мелаш вола саг ва, цох тоба ца деш венна вола саг, къематдийнахьа жӀарга Ӏибадат деш саг санна воагӀаргва из, аьннад. Кхыдола цхьаькха риваятагахьа: «من مات وهو مدمن خمر», венна вола саг къаракъ мелаш, тоба даь воацаш из венна вола саг, «لقي ربه», ший АллахӀа духьал ма кхетаргва из, «وهو كعابد وثن», жӀарга Ӏибадат деш вола саг санна вӀашагӀкхетаргва из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхыдола хьадисага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀана цун лай ва из. Из тахан уж молхаш мелаш бола нах, уж къаракъ мелаш бола нах, цу хӀаман лай ба уж. Из хӀама хьаде аьнна, из ший наркотик тоха аьнна, цо хьадергдоаца хӀама дац. Кхы керта чу уйла яц цун. Мичахьара доаккхаргдар хьогӀ, мишта тохаргьяр хьогӀ, мичахьара эцаргьяр хьогӀ аьнна мара. ХӀана аьлча Даьла дӀаваьннав цун керта чу, цун дега чура Даьла дӀаваьннав, Даьла вицвеннав цун. Кхыдола хьадисага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «لا يدخل الجنة», ялсмале дӀачу ма гӀоргвац, йоах, мала, «مدمن خمر», къаракъ даим мелаш вола саг. Иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Джабира дийца долаш дола хьадис да-кх ер, Сахьихь Муслима чу доагӀаш, сахьихь долаш дола хьадис. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن على الله عز وجل عهدا», АллахӀа шийна чӀоагӀо яьй. Шийна чӀоагӀо яь хьатӀаийцад: «لمن يشرب المسكر», из къаракъ меннаш вола саг, корта бохабеш йола хӀама я укхун, из корта бохабеш бола хӀама меннаш вола саг, «أن يسقيه من طينة الخبال». Къематдийнахьа из طينة الخبال яхаш хӀама молларгья аьнна АллахӀа шийна чӀоагӀо яь хьатӀаийцай. Цигача قالوا: «يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ Фу я из طينة الخبال?» аьнначул тӀехьагӀа, قال, Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «عرق أهل النار أو عصارة أهل النار». Из сахьихь долаш дола хьадис да хьона. Цу жожагӀате бохкаш бола нах, уж боаг баьчул тӀехьагӀа, уж лотабаьчул тӀехьагӀа, царна цӀи хьалотаенначул тӀехьагӀа, цар Ӏоухаш йола сел, цар Ӏоухаш йола сел, из цар хьоцар, из моладергда царна йоах АллахӀа къематдийнахьа, къаракъ молаш, къаракъ дут ца дуташ, тоба ца деш, духьалбаьхка болаш бола наха. Ӏусмана дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна, Ӏусмана оалаш хиннад-кх: «اجتنبوا الخمر», гаьна довлаш ца корта бохабеш хӀама, хӀана аьлча, «فإنها أم الخبائث», бӀеха мел долаш дола хӀамай нана я шоана из. Нана яхар фу аьнна да, бӀеха мел долаш дола хӀамай корта ба шоана из. Тахан из къаракъ менначул тӀехьагӀа товр вай йийца йолаш йола مقاصد الشريعة пхи я, дин лораде, сий лораде, рузкъа лораде, из мел долаш дола хӀама дохаде цу къаракъ Ӏочуменначул тӀехьагӀа. Цу къаракъ меннаш вола саго наькъашта авареш ю цо. Цу авареш яьчул тӀехьагӀа нах боабу цо, ше ву цо, нах боабу цо, наьха рузкъа тӀакховда из, наьха имущество тӀакховда из, хьарам хӀамаш хьадайта цунца къаракъ. Из бахьанца أم الخبائث аьнна цӀи яьккхай цунна. ДӀахо йоах Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна: «فاجتنبوا الخمر», цу къаракъах гаьна довлаш, «فإنها والله لا يجتمع الإيمان وإدمان الخمر». Из къаракъ малари имани цхьан дег чу совцаргдац шоана, йоах цо. Къаракъ малари имани цхьан дег чу совцаш йолаш дац шоана. Е къаракъо иман даар доаккхаргда, е имано къаракъ даар доаккхаргда. Но уж шиъ цхьан дег чу хила йиш йолаш дац шоана, Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна. Иззал чӀоагӀа да из, ийрча болх ба из къаракъ малар яхар. ТӀаккха цхьаболчар оал-кх из къаракъ малар дарба да ер, кӀезига дарба мала йиш я ер, дарба де воагӀа со аьнна. Из санна Пайхамара кӀаьнк хиннав, صلى الله عليه وسلم, ер ТӀарикъ Сувайд яхачо йоах, Пайхамарга хаьттар из йоах, صلى الله عليه وسلم, къаракъах, «يصنعها للدواء», дарба деш дола къаракъ, дарба де воагӀа со укхунца аьнна. فقال, Пайхамаро цига аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنها ليست بدواء», дарба дац из, молха яц, аьлар йоах, «ولكنها داء», ун да из, аьнна Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из Муслима дийца долаш дола хьадис да. Из лоацца аьлча, из да-кх вай, иззал ийрча болх ба из къаракъ малар, из къаракъ малар совгӀа, из наркотик яхар, из цул бӀеха я, цул ийрча да, из молхаш мел яр, из лирик оалий цунна, из лирик яхаш хӀамаш мел яр, уж маьхе деттар, тахан цу хьаж йоаккхаш, хьаж яккхар, иззал чӀоагӀа ийрча болх ба из. Из да-кх вай цу лаьрхӀа, والله أعلم. Нурдин, хӀанз чӀоагӀа шога, мел шога да из, аьнна, Къуръан, суннатагахьа белгалдергда из, дукха хьадисаш, дукха аяташ хьабелгалдеш, тӀаккха из малар хьакъ ма дий, амма из дохкаш вола саг, цунгахьа долаш дола къа мел доккха да, из белгалдий вайна? МалагӀа Ӏазап хургва из дохкаш вола саг? Къаракъ дохкар цхьаккха шеко яц, из къаракъ дохкар, из вож хӀамаш йохкар хьарам да, из доккха долча къинош къа да. Цу наха из дехка-ехка, уж нах, уж байначул тӀехьагӀа из мана-мана, цунах из барт хоаттаме хургва, цунах бехк тохкаме хургва из цу хӀаман. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из хьарам деш белгалдаьккхад. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Макка хьаяккха долаш дола шу да-кх ер, عام الفتح: «إن الله ورسوله», Даьла, Даьла Элчано, «حرم», хьарам даьд, «بيع الخمر», къаракъ дохкари, «والميتة», къийенна йола хӀама йохкари, урс хьакха, Даьла цӀи ца йоаккхаш урс хьакха йолча хӀамах, из йохкар хьарам хилари, «والخنزير», хьакха йохкар хьарам хилари, «والأصنام», из жӀаргаш дохкар хьарам хилари. Из Даьла, Даьла Элчано хьарам даьд, Пайхамаро белгалдаьккхад, صلى الله عليه وسلم. Из Муслима чу доагӀаш дола хьадис да. Кхыдолча хьадисага йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ер Муслима дийца сахьихь долаш дола хьадис да: «إن رجلا أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم راوية خمر». Пайхамар волча вера йоах цхьа, صلى الله عليه وسلم, совгӀата хьалха уж къаракъ чулеладеш йолча цу газий цӀока хьаяь хӀама хиннай-кх вайна иштта. Из яхьаш вера йоах Пайхамар волча. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хаьттар йоах: «هل علمت أن الله قد حرم؟» Хьона хайнадий ер Дала хьарам даьннаг? Пайхамар ха велла-кх ер хьарам долга хой хьона аьнна. Цо хьарам дац аьнна хайнадаларе, из човхаве, цунна доагӀаш дола таӀазар де, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цигача цо, قال لا, хайнадац цунна аьнна. Из аьнна, فصار إنسانا, ше йистхилача волча сага чурташ дӀайистхилар из йоах тӀаккха. Из къаракъ дахьаш венар. ТӀаккха Пайхамара из дагабуам баьб цо даь долаш дола хӀама. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «بم ساررته؟» Фу даьр Ӏа цунна къайла аьннар ма аьннадале. فقال: «أمرته ببيعها», дохка аьнна амар даьр аз цунга, йоах, из хӀанз. Цигача Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الذي حرم شربها حرم بيعها». Из хьарам даьчо, из мала хьарам даьчо, Из доккха хьарам даьд хьо, аьнна. عن ابن عمر дийцад, رضي الله عنهما، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. Даьла наӀалт аьннад къаракъа а, къаракъ молаш волчоа а, из къаракъ хьадечоа а, из дохкачоа а, из эцачоа а, из Ӏодоттачоа а, из шийна хьадайтачоа а, из дӀахьочоа а, из шийна хьадайтачоа а. Цу юкъе дакъа мел лаьца волаш вола сага Даьла наӀалт аьннад. Из дохкар цу юкъе воагӀаш ва, из эцар цу юкъе воагӀаш ва. Къематдийнахьа цу хӀаман беркат хургдац царна, цох хьахиннаш дола из къаракъ дехка дулх жожагӀате дагадеш да. Из бахьанца къаракъ дохкаш йола моттиг саго ший моттиг дӀайилла йиш яц. Из къаракъ дохкаш бола нахаца наха гӀулакх леладе йиш яц. ХӀана аьлча, Дала Къуръан чу: «وتعاونوا على البر والتقوى», оаш вӀаший гӀо делаш, дика хӀама хьадара тӀехьа, Даьлах кхерара тӀехьа. ГӀо делаш вӀаший. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», йоах АллахӀа. ВӀаший къа дара тӀехьа, вӀаший моастагӀалара тӀехьа, вӀаший гӀо ма делаш. «واتقوا الله», Даьлах кхералаш, йоах АллахӀа. «إن الله شديد العقاب», АллахӀ Ӏазап чӀоагӀа долаш ва. Дала лорадолда вай. Из да. Нурдин, хӀанз цхьаькха хьалха хозара къамаьл, 40 дийнахьа, масала, малар дагахьа волаш, хьалха 40 дийнахьа Ӏамал къоабал яц яхар. Яхаш, из къамаьл мишта да, из бегаш да вайна. Из Ӏамал ца еш Ӏе веза яхар дий из цхьаькха? Из пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم, из сахьихь долаш дола хьадис да, из долаш да, из бух болаш да, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من شرب الخمر», къаракъ меннаш вола саг, «وسكر», цу къаракъо вохаваь волаш вола саг, къаракъ, «لم تقبل له صلاة 40 صباحا». 40 дийнахьа, 40 дийнахьа да из, Дала цун ламаз къоабалдергдац. «وإن مات», из лай, цу хьала тӀа волаш, «دخل النار», жожагӀате гӀоргва из. «فإن تاب تاب الله عليه», цо тоба дой, Дала тоба къоабалдергда цун, из юхавале. ЦӀа менначул тӀехьагӀа цӀа тоба деш да хьажал. «وإن عاد», из юхаваьнна, юхавийрза, тоба дохаде, «فشرب فسكر», къаракъ менна цо, из вехачул тӀехьагӀа, «لم تقبل له صلاة 40 صباحا», 40 дийнахьа Дала цун ламаз къоабалдергдац. «فإن مات», из лай, «دخل النار», жожагӀате чугӀоргва из, йоах. Бакъда, «فإن تاب تاب الله عليه», цо тоба дой, Дала тоба къоабалдергда, шоллагӀа малаш да. Юха йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «وإن عاد فشرب فسكر». Юха из шоллагӀа тоба дохаде, цо из къаракъ менначул тӀехьагӀа, «لم تقبل له صلاة 40 صباحا», 40 дийнахьа даь долаш дола ламаз Дала къоабалдергдац. «فإن مات دخل النار». ЖожагӀате чугӀоргва из лай. «فإن تاب تاب الله عليه», Дала тоба къоабалдергда цун. КхоалагӀа раз хьажал. «وإن عاد», из юхавоагӀе тӀаккха, из къаракъ мел юхавоагӀе, «كان حقا على الله», АллахӀа шийна хьатӀаийцад тӀаккха, йоах АллахӀа. КхоалагӀа раз де духьал хьатӀавоагӀе, АллахӀа шийна хьатӀаийцад, «أن يسقيه», цунна мол де аьнна, «من ردغة الخبال», хӀанз ردغة الخبال яхар мол де аьнна хьатӀаийцад цунна, «يوم القيامة», къематдийнахьа. «قالوا يا رسول الله وما ردغة الخبال؟» Фу из Ӏа яхаш ردغة الخبال аьлча, «قال عصارة أهل النار», жожагӀате бахача ахӀлой, цар наьха сел я из аьнна, уж боагабаь царна ӀодоагӀаш да, цар жидкость я из, Дала лорадолда вай, товре аьннар санна. ТӀаккха дукха наха мотт из къаракъ менначул тӀехьагӀа ламаз де йиш йоацаш санна. Цигача имам Нававийс йоах, Даьла раьза хилва цунна: «وأما عدم قبول الصلاة فمعناه أنه لا ثواب له». Из ламаз къоабалдергдац яхар дий цун, 40 дийнахьа цун ламаза маьл хургбац цун. Цун наказани санна да из. Цо къаракъ малар бахьан долаш, цун ламаза маьл хургбац цун. «وإن كانت مجزئة في سقوط الفرض عنه». Из парз цун тӀера доале а, ламаз хьаде дезаш ва из, цун парз тӀера дергда цун. «ولا يحتاج معها إلى إعادة». Из ламаз юха де дезаш вац из, бакъда цун ламаза хулаш бола маьл бий, цун ламаза хулаш бола маьл боккха ба, из маьл цун кхоачаргбац. ХӀана аьлча цо къаракъ малар бахьан долаш цун наказани санна я из. ХӀана аьлча Ӏукъубат я из цунна, «وهذه العقوبة على شارب الخمر إنما هي لمن لم يتب», йоах Ӏаламнаха. Из хьан да? Тоба даь воацаш вола сага да из. Цо къаракъ менна, цо тоба дой, цо тоба даьчул тӀехьагӀа ма Дала массадола хӀама гешт дергда цунна, къоабал. Тоба ца деш вола саг. Пайхамара йоах, тоба ца деш венна вола саг. «فإن تاب تاب الله عليه», цо тоба дой, Дала тоба къоабалдергда цун, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча пайхамара кхыдолча хьадисага йоах, صلى الله عليه وسلم: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Из тоба даь волаш вола саг къинойх къа доацаш санна ва из, йоах. Вай вувцар тоба даь воацаш вола саг ва, дехке ваьнна воацаш вола саг, АллахӀага юха вирза воацаш вола саг ва вай яхар. Из да кхы цу лаьца, والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, вай программа дӀаерзаеш, цхьаккха лоаца, цхьа ши хаттар белгалдеш ловр сона. ТӀехьарча хана дукха даьржа дар, хийла хьалъэтта хоза куц, сибат долаш вола зӀамсаг, суннатал воаллаш, нулевка яхаш пиво да хӀанз. Мишта наха дӀаяхаш дика кхетаргдолаш дӀаяхаш. мала мегаш да ер яхаш, из пиво малар мишта да, безалкогольный оалаш пиво да, эрсий меттала яхаш, цох тара долаш пайхамар волча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара заман чу Йеменера баьхка нах хиннаб. ТӀаккха цу Йемене бахаш бола нах, молаш цхьа шоай напиток хиннай цар, хьажкӀах еш, е ячменца хьажкӀах еш напиток хиннай цар. Цига чу пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хаьттад цар. فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن شراب يشربونه بأرضهم من الذرة. Цу хьажкӀах еш хиннай-кх из, يقال له المزر оалаш хиннад цунах, المزر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара хаьттар йоах: أو مسكر هو؟ Корта бохабеш я ер, аьнна. قال نعم, я ер, аьлар йоах, корта бохабеш я ер, аьнна. Цига чу пайхамара аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: كل مسكر حرام, корта бохабеш мел йолаш йола хӀама хьарам да, аьнна. Товра вай дийца долаш дола хьадис, тӀаккха пайхамара Ӏохаттар йоах, из манаш вола саг АллахӀа шийна чӀоагӀо яьй, къематдийнахьа жожагӀате бахача наьха салмо лергья, аьнна. ТӀаккха кхыдола хьадисага ма аьннадарий пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи: كل شراب, хӀара малар, أسكر, вохавеш дола, فهو حرام. ТӀаккха цун боарам мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, из хьарам хилар, из корта бохабара боарам малагӀа ба аьнначул тӀехьагӀа пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхыдола хьадисага белгалдаьккхад: ما أسكر كثيره فقليله حرام. Из фу яхилга да, Ӏа дукха из менначул тӀехьагӀа, цхьа шуш малча, ши шуш малча, кхо шуш малча сага моллагӀа йолаш бола боарам ба-кх из, беций? Ши шуш, кхо шуш менначул тӀехьагӀа, масала, цхьа шуш менначул тӀехьагӀа, хьо цо вохаваргвале, цун тӀадам малар хьарам да хьона, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ши шуш малча, кхо шуш малча хьо цо вохаваргволаш деце, из хьарам хилац хьона. Из ба из цунгахь теркал деш бола, цунгахь боарам болаш бола хӀама. Цо корта хьона вай фу аргда, хӀана аьлча Дала хьарам даь доацаш дола хӀама хьарам далар унзара болх ма бий. Да, да. Из корта бохабеш дале хӀанз, из Ӏа дувцаш долаш дола из хӀама, из безалкогольный да яхаш, из корта бохабеш дале, из цхьаккха шеко йоацаш хьарам да, из вай мел дийца долаш аяташта, хьадисашта юкъе доагӀаш да. Из корта бохабеш деце, цхьа шуш малча, ши шуш малча, кхоъ малча, из корта бохабеш деце, из цу юкъе доагӀаш дац. Бакъда цох лаьца цхьаькха цхьа хӀама аргда аз. سد الذرائع яхаш цхьа из я-кх вайна, къаӀида оал цунах, къаӀида усулия, цхьа шариатски правила да-кх вайна, дика кхетаргболаш. Из фу яхилга да аьнначул тӀехьагӀа, тахан из хьа шуш бе йоалаш хинначул тӀехьагӀа наха мишта хов хьа бе йоалар фу я. ТӀаккха цо нахага хьайна гӀийбат дарга, хьайна обвинить дарга, во хӀама аларга саг тӀавугаш дола хӀама да из. Ну да. ТӀаккха из правило фу яхилга да, хьо из Ӏа деш дола хӀама хьанал дале, нийса дале, но цу хӀамо хьо харц хьарам хӀамага или цхьа бохамага, фитнатага из тӀавугаш дале, цу хӀама юхакхет йоах. Цу хӀама юхакхет йоах. ТӀаккха шоллагӀдар, нагахьа санна цо из деза дезаш, из молаш дале, царна тара вале аьнна, цу фасикъ наха, цу кераста наха, из къаракъ молаш бола наха, из царна тара вале аьнна, из хоза хета хеташ, е цунна хьайоагӀа хьача хоза хета, из наькъа тӀа молаш вале, бокъо яц цун из мала. Из вохаварца вохавар дӀадаьлча яхаш вай. Вохаварца вохавар дӀадаьнначул тӀехьагӀа яхаш вай, хӀана аьлча фитната тӀавугаш дола хӀама де бокъо яц цун. Цу правила тӀа тежа. Том бац. Ӏа этта-этта, озам дӀа, шушаш хул-кх вайна хӀанз мерза хий чудолаш, простой молаш дола хий чудолаш шушаш хул, истол тӀа латташ бӀаргайначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, къаракъ дола шуша ма тарра ер, аьле, цунах готта вале, дӀаяьккхе дестар, аьле, цхьацца цо нийслу-кх сона, тхона кегийча наха истол тӀа. ХӀанз хьона бӀаргайна хул-кх, вай массанена бокъонца къаракъ шуша тарра йолаш цхьайола мерза хинаш хул вайна. Хул да. Везан Даьла, фу шуша я ер аьнна хеташ, цунах тӀехьа саготдеш хул. ТӀаккха ший бокъонца пиво да яхаш дола хӀама ӀотӀаяздаь, наха юкъе из араваьнна, из молаш хинначул тӀехьагӀа, из чӀоагӀа ийрча болаш, цу хӀамах лоравала веза. ХӀана аьлча цу хӀамо фитнат цу хӀамо аьле яхаш. Из да цох лаьца. والله أعلم. Баркал, Нурдин. Нурдин, вай программа чакхйоалаш хаттар лоаца жоп далча бакъахьа хетар сона, къист оалаш йола гӀали, из узар мишта да аьнна, Ӏалам наха цу хьакъехьа фу аьннад. ТӀаккха укхунна дӀахаьтта цхьаькха белгалдеш ловргдар сона, мага шахьаре хьайийва из, йоккха цӀи ӀотӀатава, вайп аьнна, цхьа хӀама, кегийча наха мехкарашта юкъе чӀоагӀа яьржай из, гӀали йита воал со, оал хийра саго. ГӀали йита аьнна юлай аз ер, аьле, цо из мишта я, из белгалъе вайна. ГӀали озаре, из Ӏа ювцаш йолаш йола, из электронный сигарет оал цунах, дика хет, из я. Уж кальянаш я хӀанз модни аьнна озар, уж мел долаш дола хӀамаш леладар хьарам да, из леладе бокъо яц, из леладеш бокъо наьха цхьаькхазла яха из бусалба дино тахан шарӀо хьавийхачул тӀехьагӀа, е теш ва са аьнначул тӀехьагӀа, хӀа, хьо ва, ер гӀали узаш ва, наха юкъе Ӏохайна, ер дӀа Ӏохайна, кальян узаш ва, аз цхьаькхазла хьалха хьоахадаьд, юха яхаш. Из наха юкъе из баге яла, из кӀур даар бе, лелаш вола саг, من خوارم المروءة оал цунах, къонахчун догӀа деш, белха болх ба из, цу сага тешал къоабалде йиш яц. Хьарам да аьлча, саг юха мишта воал Даьлах кхеравенна. Бакъда тешал къоабалде йиш йолаш нах бац уж. ХӀана аьлча, من خوارم المروءة яхаш дола хӀама да из. хӀамаш ба, чушаш багагӀехка, уж гӀалаш багагӀехка, уж хӀамаш багагӀехка, из кӀорда арабетташ багӀаш бола нах. Из ирча болх ба, из хьарам да, из من الخبائث, Дала йоах Къуръан чу: «ويحل لهم الطيبات». Цу пайхамаро царна цӀена долаш дола хӀамаш хьанал даьд, «ويحرم عليهم الخبائث», бӀеха хӀамаш хьарам даьд. Из гӀали озар Ӏаламнаха цу хабаисех юкъе йоагӀаш да из, цу бӀеха хӀамах юкъе доагӀаш да из. ТӀаккха Дала цунах хьадоалаш доазий, массавола лоро, кераста наха уж лораш бале, бусалба наха лораш бале, дӀа мел хеттачо тахан цу йохкаш йола цу гӀали пачка тӀа ӀотӀаязде латт, цунах зе доал шоана, цунах раковый заболеванеш доал шоана ӀотӀаязде латташехь, цунах зе доаллинга цхьаккха шеко яц, цхьаккха пайда боацаш, шийгахьа зе доалаш хӀама я из бахьанца, массабола Ӏаламнаха, массайола муфтияташа, укх дунен тӀа мел йолча фатва яь латташ хӀама да из хьарам хилара. Дала Къуръан чу йоах: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шоай-шоай кулгашца хӀалакхилар чу ма кхувса. «ولا تقتلوا أنفسكم». Шоай доа ма де, йоах АллахӀа, цхьанне аьлча. Сага ший здоровье лорацар тохар аьлар вай, حفظ النفس, са лорадар аьнна, цу юкъе чудоагӀаш да из. Сага ший здоровье лораеш ва, здоровье цо лорацар, цу юкъе чудоагӀаш да из. Бакъо яц цун из. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «لا ضرر ولا ضرار», хьайна зе ма де, кхычарна зе ма де, йоах, цу юкъе чудоагӀаш да из деррига. ТӀаккха Ӏа ювцаш йола къист яхар, нах кхетаболаш яхар, къистал хӀана яхар, цхьа порошок я-кх из, Ӏо цхьа корень хьаяь мотт цун из, из аьтта-аьттий йоагаеш, из малар, из дӀа хи чу Ӏочукхесса малар, модзаца малар, из цӀагӀа хьалотае, хьалоташ хӀама цхьа пичка Ӏокхесса дале, цун хьаж яккхар, цхьацца лёгкийшта, къомарга полезный аьнна хьоахадаь латт жайнахьа. Бакъда гӀали чура из табак арадаьккха, гӀали чу из дӀачуелла, ший фильтр йолаш гӀали санна, из оза бакъо яц. Из на товр аз пиво лаьцар, цо лаьцар да. Оза Дала могаш йолаш, сивак наха юкъе Ӏо машина чу вахача, сивак бага йола лоархӀ луц, хӀана аьлча хьахьажа, наха резко цун бага йолаш фу хьа доацаш. ТӀаккха из хӀама, из гӀали чуелла, из доккха фитнат да. Ну да. Аз товр йийца йолаш къаӀида я, садду зариӀа яхаш къаӀида я. Из хӀама ший хьанал дале, из хӀама цу фитнатага из тӀогаш дале, хьарам хӀамага из тӀогаш дале, из хӀама де бакъо яц. Из доккха фитнат да. Из мо хӀама, из тӀакхаде бакъо яц, араде бакъо яц. ХӀана аьлча тӀехьа цу хӀаман тарлу из. Цу гӀалин дог оттийта тарлу цо. Из хӀама иштта леладеш хинначул тӀехьа. Нагахьа санна цун хьаж яьккхача ваг волаш веце, из къестал хӀана яхаш хӀама, цӀагӀа хьалотте, кхыдола хӀамаш хьалоттийча волаш ма вий из, печка тесса хӀанз да, миска дог дежа хӀамаш хул вайна цӀагӀа. Бухарий цӀа оалий цун, Ӏочукхесса лотийча волаш из ший хьа. Иштта гӀали оза из нийса дац, والله أعلم. Даьла раьза хилва хьона, Нурдин, баркал. Даьла раьза хилва хьона. Баркал хьона цхьавара. Даьла раьза хилва хьона. Хаттараш тхона белгалдаьр, АллахӀ раьза хилва хьона. Баркал хьона. Хьамсара-мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, إن شاء الله, тхо жоп доахаш да шоана. Дукха волча АллахӀа вай ший деза, вай ший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.